Swastiastu. Matur nuwun, jani titiang. Titiang Seketra Agung Wisnu Dharma. Rumasa ayu bagia sejoni. Titiang pacunduk muang. Gumanti banget pitunas titiang majeng ring Ida Dané. Sami pradnyan sejeroning Ida Dané. Dumadak tan surut-surut. Oh, ijang titiang titi pengancang. Labakane sida anggen titiang nglanturang carita kapakuan. Ayo, baredan siga sinamian. Titiang nenten nyamakuya. Jati matur-atur ring Ida Dané sareng sami. Mangdane nenten ngetuang seka ring sajeroning. Mungguing cerita praya ruang liwati, boya ja wenten tios. Wayang kembang. Wayang kembang. Asapunapi dadi caritanipun. Dumugi ledang arsa Ida Dané aturin titiang, miarsayang. Ayo, pada dan siga sinamian. Wantah kadi punika murdaning atur titiang. Dumateng sih pradnyan Ida Sang Hyang Prabu Wisnu, miwah Betara Betari sami. Titiang Seketra Agung Wisnu Dharma, miwah Ida Dané sareng sami, ngamangguhin karahayuan, dirgahayu, dirgayusa. Om. Ngantos mapradaksa, angawut aja. Mayang dadak redak, jangan jadi itu. Waluya macan gading, nyegeknya, ring jeroning angganing aku. Tan ada kelihatan dening aku. Manusa jatma, buta budi, sami pada rep-rep, nyaksi wibawa tutengan sekadi sepangajan aku. Eh, cai sang lanang dalu guru. Gumanti ati jaman barong ye, cai medasang jagat ini. Maka jiwa pramana cai ada di kempalan iman wakil. Né waluya paguyon pangucap. Kada agung kada jenak diri kauripan. Sing ada ané bakal nyerap putihang lampah. Kéwala taura. Kéwala gruduk. Kanti barang piye muané. Yén dirgamaya. Buka sampi kena latih. Puyang kemu mai. Gedé. Nah, ini. Kéwala taura sing nyidang udiang. Oh, tiap-tiap cara ngipi, katék cai. Lah buangan cai. Lebih nak cai ning ngaturin waktu. Rampan cai mungkin. Kéwala sing ada ané makan kesian cai. Apa ané cai mai? Kéngkén ban beli lawang. Seperti tiang mai. Mula renteng munyin. Kéwala ngruduk. Kanti sasih bau. Beli ban lidin corahé. Bangkunge payu ceburin beli. Hei. Aja buang wake bos bangun. Tan telu cai lapatang raut. Nu masih wake nyikesang déwék cai. Eh, hah? Apa ké merasa tekén pakudan cai sakit? Merasa pas cai kusumat. Tadi tekén kagah di hadapan wake. Wah, tawang cai. Déwake Yakub. Macan gading tosan jagat negara. Ngantos mai mapegawa pati. Tan ada wong anak durang aku. Kanti sing ngenah bakul selamatan dini. Putih gek meledu. Buka sapi munyet. Sakan sing mang bekonan nyama. Bah, bengong cara macan galak. Sekonden tegap, ban belinggu kesantal. Nu masih matah. Nu galang, kuping aku ngemdingehan. Gedé kena gini. Nyawa yuda ngalih tadahan. Nah, mulai ini saja, cai. Ngewake metakon, tekén cai. Apa titip cai mai ke Karang Kepatihan? Mula tan roh pesan. Paling takon awinan. Tiang mai ke Karang Kepatihan. Sekonden nyautin. Tiang buin takon. Yuda apa? Ani winayang dini. Ngebalik kuring. Iya. Waluya raksasa. Regehang dini. Hah? Né mirip cai, teka mai nyerahang déwék cai. Pangaluh, panguatin banyak. Tidak sing ada ané bakal matulung teka mai. Ya, udah mangun. Ulian kebisan, di konén sing ada, jadma. Kang ini kuah sing angin, liu suang raos. Kadi rasa, kadén buang raos dengan lain. Pasik, pekamban, disundut ulian raos. Om, winadya kacak sira cai betul. Cudané jani, pangidang cai majagra bau. Waké sing bakal mapiolas kéné cai. Pemragaté mati suba cai. Nah, anom sing bakal mukrik. Kén macan gadingé. Nah, yén kéto paitungan cainé, adiang, adiang, apa di bakal ada? Yang makarana matipian bener. Dong, suba sing adunduk. Ya namun to gedé ukuran ini. Dong, suba bot, pisan. Kéwala ada mapaingan. Ada sing dadi ini. Karma bala, lan kéngkén, kéngkén. Nah, né mirip cai jago suba mati, no. Sing ganti ati jaban balongé. Né waké jago bakal bakbak kono cai dini. Aja. Kéné suba dadi jadma, andepan idep. Tun rasa tanpa suluh. Maka swadarman. Inggih, Ida Anak Agung. Ring jagat kauripan. Iu nak balik. Bicara di kafe. Kafe sini, Nek. Mau di kafe, cewek-cewek bawa di nikah. Mau dini, dadong-dadongnya nikah. Dong. Tuh, daftar ke kafe, dong. Dadong mau daftar ke kafe. Pendaftarin masih bingung. Di kafe aku. Badi jomblo. Ini gelah-gelah nyamuk. Pasti tiang sendiri. Lén aja. Tiang mari jadi. Tugas jadi ibu. Sing ada nanya padi. 10 orang gitu. Ganggu aku lah, lah nyampat. Lega saja nama kini ini. Serai ini mangkin. Ini satu bunga. Lega dan datang. Tapi malih iringan Ida Dané Agung. Hidung raga anu. Bagus. Dua. Tan alus ucapané. Lén cara cang, cara kenal putri, berat begini. Kéné awak hidup begini. Rasane cang ngelah nyambung sih. Iya, kan laku nih. Sing ngenah-ngenah ya. Saat itu dalam kemaluan ya. Sing temu untuk eh. Ya, agak ini dong. Wih, cucu ke moncong. Saya cucu bobot. Nah, nah. Aduh, ada nasi pedang di sini. Apa, Cai? Kéngkén. Nasi pedang saya gini. Kéngkén nasi pedang. Sing mau teka. Janji ke teka lah, Cai. Cang. Oh, enak-enak, Cang. Cari. Mengimpi enak. Cang jadi raja muda. Gede-gede ke coba ke cewek. Cep-cep muah-muah, Cang. Saksi awak. Tadi bisa cang kasepan. Kéngkén, Cén. Mulai ci bisa kasepan. Sok kén cai balance. Apa orang saya usah? Ibu tadi. Cuk, cuk, ngomong, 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 ngomong. Ih, jangan saja dibilang saya. Man kéngkénan, ipi anu lén bidan. Keserik kén cang nyium-nyium dari tua. Tadi cek dari ini, cek. Iya, tentu. Tuan Putri. Tuan Putri. Mangkin. Tuan Putri yang jegég. Bisa jadi jegég Tuan Putri ni. Cang kan ada jadi raja muda. Betentu cang impian Tuan Putri. Cai jadi raja muda. Eh, sing pantes. Tentu cang pantes. Kenyem cang bicara manis, bicara gula. Semut ke bani ngemang. Semut api, be. Mana dia awak saya tu? Apa lagi, Ken? Nah, kéné suba dadi nah. Saya kan orang dedari. Jadi, Tuan Putri jadi dedari saya ini. Yang bani saya langkain dulu macam budaya. Halo, Malu saja nglangkahin. Turungin dia ngangkang. Adi bisi Tuan Raja Muda, tundén cai nangkang. Jeg Galuh. Tundén ia mak pipis. Jeg tungklang ia langsung. Tombok cai ya. Sing. Mau tomboknya mayah cang. Nyén mayah? Cang nyén mayah? Gini, gini. Emang ci bo ngalih dedari? Yén dadi, yang sing dedari. Cang lah calon nih. Calon janda. Janda? Janda anak pitu. Bojo. Bojo. Lah gedé. Anak pitu. Bom lali dia dundun. Sing. Mun. Ucit. Apané batu? Men kuncit, men sumpit. Men bangkung, men lebar. Apané lebar? Aduh, jujur aja lebar. Kléténg kali ya. Mangkéngkén aja lebar. Bekedot-kedotné gitu. Bekedot-kedotné kan. Kayak kucité. Pantes suwun. Lapan anak pitu. Kosong anaké. Adi cén orang sini dari kecil. Nah, cang lah masih untuk cai ini baru. Nyén? Ning si malu. Dedari. Ah, dedari. Dija dedari? Tuh dedari cai itu. Enterere. Dedari. Di beten. Nih. Musan putih. Beliwat pirang to? Oh, to putih. Uban. Oh, dah ajak gelah. Ada mani cén? Di duri. Ya, nice. Men lah cucu, dadi dong. Yén sing kanggoang cai dadongé. Panak daging. Cucuné gén. Ulang muda. Ngalih ini bajangan. Eh, tentu, cang kan bajang. Dija ngalih bajang tercang. Ini cai ngalih janda. Buat cai gén. Wih, gayan cai. Buat ada adi gadis, budain ngalih janda. Janda kan tangga itu. Ini dah. Cang ada kaos dik nih. Tugas ini kan cang milih adat cai di LPD. Kemudian bayar cang bisi. Wih. Dia mas, bayar job. Anggon cai dan cang. Oh, alih-alih cang muli no. Ibu bantus. Cai ngaup. Men ada pegawai LPD. Dan cang mani menggo. Ah, nak luung adan cai ini. Adan cai yang manusia. Pangaluh cang mungkep penting. Mun ci mengkop, cang ijo mengkop. Ci aluh-aluh gén alih cai. Tuh, yén dadi kan cang sing ngadeg baé né, kan ci lah, kok pis, cai kén mayah nah. Dija cang ngelah pis? Tuh, di betén kasur cai né. Oh, sing pis tuh. Tuh kedah pipis. Mot, apa tuh? Don tuh. Adi misi don cang ci ditu? Nyén tau. Nanti berubah ya jadi pis. Ini kéngkénan cang ya ini. Mun ci ngalih pis jani. Lagi pinjol. Pinjol adi terus déh. Bo pasti sing ilang KTP ci. Di ojol. Tapi sing di ojol balik. Udahin ojol, pinjol. Ojol. Pinjol, Pleng. Pinjol. Ya, pinjol. Apa maksud gitu? Pinjaman online. Yén gitu, dak kayak sih. Anggotan ci. Biasa. Apa né biasa-biasa? Kring, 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 kring. Ngerti lah. Sing ada KTP cang sing buat. Gue. Kakek Zeus menyentuh. Anggon cai main Zeus? Iya. Zeus? Iya. Dija man ci éling? Adalah rahasia. Mun kéto, adang Patih Agung gén. Anggon cai, nggo nyilih pinjaman online. Oh, nah, yén kéto. Nah, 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 nah. Coba gén cang. Lah, mudahin iraga ukilan dini duén. Resep tekén Ida Anak Agung. Pang sing bendu Ida Anak Agung. Tan mai pendak Ida Anak Agung. Jalan, jalan. Wah. Nawang Ratu Agung, gampang pura lungsur titiang, duaning rasa penting titiang, mendak Ratu Agung. Mangdané nénten sangkaning niki muatang ring kayun Ratu Agung. Sang, itu masih isin. Mun kena pesan lah pesan ini, teman. Adi saya tangkil-tangkil. Mirip pengen di Paman Batu Jago. Kéto gelah, kayun gelah. Kedaut lintang, titiang maboya-boya, sareng ibu tan, rikala éling, sagetan sampun reja, aini. Patut pisan, Ratu Agung. Boya sekaning titiang, memuk wantah ring wénten gelai. Bang, ini iraga dadi manusa. Lega. Sebet. Jelé, telat, nak pedadi besik. Sing nyidang Ratu alasan. Sangkan, yéning Ratu dadi manusa. Di luwihné, dini mulega, pangingget masih jak sebet. Nah, kéto masih sebalikné. Dini mulega sebet, pangingget masih lagi jak luwih. Yén suba ngidang, Ratu niki sang makudang. Sinah idupé bagia lan rahayu. Wantah madaging pisan, pawecanan Ratu Agungé. Sarat pisan sapatangkil Paman Mangku Datu ring ajeng. Wani ada ané bakal kagunang gelah. Nah, mai malu. Duaning wénten bebaosan, kadi bebaosan ring puri Medang Kemulan. Wénten pakarsan ibun gelah nyiksing kawéntenané. Raris metu ring pikayunan, ibun gelah nyaratang mantu. Nah, pang sida tatas, uning asapunapi kayunan ring kauripan, ento pamilet Paman Mangku Datu, ngiringang gelah mangkin tangkil ring puri kauripan. Nawegang Ratu Agung, maka baktin titiang ring angga Ratu, titiang pastika siaga ngiringang. Nah, né mula saratang gelah, Paman. Duaning pajalané tuah pisan, yéning Paman maka dadua suba sayaga, ngiring gelah mangkin mai majalan. Inggih, durus margi Ratu Agung. Yukti pisan. Titiang wis sampun kauripan. Ida nak lanang, nénten iwang pepati sampun kauripan. Yéning dadi titiang uning, jero saking dija, raris jaga lemah dija. Titiang saking panegara Medang Kemulané, sané sida dadi sida tangkil ring ajeng Sang Nata Daya. Nunas pangampura pisan titiang ida nak lanang. Dados sarat pisan jeroné pacang tangkil ring Ida Anaké Agung. Puniki jero nak istri, duaning Sang Nata Daya ring Medang Kemulan wénten pakilitan pasemetonan sareng Sang Nata Daya kauripané. Punika mawinan jagi nyakupang putrannyané makakalih dados alaki rabi. Maka yuktiné titiang putran Sang Nata Daya ring Medang Kemulané. Ampurayang titiang niki. Mangda nénten iwang panampen jeroné. Datang titiangé saking Medang Kemulan nggih. Matur pisan dadi jero nak istri. Dados jero nénten kejut tekén déwék titiang. Yéning dados titiang uning, sapasira jero niki? Titiang sampun putran Anaké Agung ring kauripan. Wastan titiang Ganggah Diah Bayang Sari. Yakti niki Adi Diah Bayang Sari. Matur pisan, titiang sampun Beli Agung. Pamekas tutur napi? Saking pamakusan. Adi. Sakadi wénten ané ngundang bais lan ida beliné, lan sadu ajeng sareng ida ring kauripan. Yéning asapunika Beli Agung, ngiring sampun mamargi ka puri. Suba lekad pisan panganjeng Adi. Titiang jagi. Masih terpadu dengan Patut pisan buka baosane. Masih dengan beli bakal ngutus buat ngulungin putra anaknya. Masih tetangkil. Jenenge Dewa. Marsan aji ngacak-ngacak. Jani sakit hati di arepan aji. Nawegang Ratu Aji, lédangang titiang matur. Wiakti pacang pisan titiang wantah terus terang sanata dala ring Medang Pamulan. Yakti kawéntenan titiang iriki wantah ngetut lampah daging pasemayané. Taler mangda uning ring anggan titiang inggihan jagat kauripané. Jenengé Déwa. Sudah melapisan ati mapikan. Putus-putus buat malam itu. Masih kena cicilan. Waluya, adi mapamer kunyit apa anyar aji? Sakit kuat. Nawegang titiang Ratu Aji. Sadurunge titiang tangkil ring ajeng Aji, titiang sampun nyambungang pikayunan sareng adi, adi titiange, Adi Ida Hyang Bayang Sari. Gusti Ayu. Rahayu, Gusti Ayu. saja dapat. Né jani ini gelah di pinggir, engkén carané makatang Radén Wijaya Kusuma. Gusti Ayu. Gusti Ayu tetep nih. Nak muani belah. Demenan lagi pakpak Gusti Ayu. Sing sakit ada Gusti Ayu nih. Aku nih Gusti Ayu. Lah, sing rela. Cukup memang ngelah nantinya ya. Jadi, Bibi, tangkilin aja gelah nih. Gelah aja sih. Nggih, Gusti Ayu, tiang tangkilin. Sampunang kija-kija nggih. Kéweh pun ngalihin. Yu. Nah, kéngkén, Yu. Dadi kanti mutus panyeroané tangkil kali tadi. Mirip ada ané konyang misi tiket kena ayu. Ada suba apa ané tangkil anak Yu. Suba késénan panaji. Di kéngkéné buang panaji. Dong tegarang orang Yu. Pada, di mana orang tua sing bertanggung jawab? Nggak ada yang bisa, pada tunda perhatian. Bu, nénten malu. Saja layah tanpa tulang, anu panayu tulang. Yén saja aji sing tanggung jawab, mirip sing kanti buka janiné pada wékan ayu. Anggota aji ngupit bala pada wékan ayuné. Ngelemah petang, celik sanja aji mausaha. Ané dadi alon tuah pautungan ayu. Serasa nasi suba macelak, kebungut ajiné, kuwi pesuan aji. Kéto saking sayangné aji tekén ayu. Apa ané ketagihan ayu, prajani aji isinin. Aji, aji pura-pura sing ngomong. Kadén tiang anak lo, mau bersemangat wayah. Inang saja aji pindah. Patut sekali malu. Kéngkén pantasné anak lo. Yén buat pipis mayosan kamu. Saja di kamar aji di sini. Ayo paling penting jadi. Tapi kedeman aji kan. Dados bebaos, dados bebaosan. Boleh pajak ini. Mara karesepan aji. Sangkaning ketingkasan ayuné nyakitin buka kena ajiné. Kéwala aji nu inget ayu pianak aji. Kadi rasa ketih kepantusan aji. Urip ajiné tuah ngetohin déwék ayuné. Yén uling pidan kaitan, sing suba tiang telah kurang. Sané mangkin, asapunapi antuk aji puniki? Yu, da ayu sumandang saya. Aluh, Bang Aji ngitungang. Cutet jani, Bang Aji ané mawinayun ini. Ngantos ayu ngacap raga. Yén buat anak, akian tohin aji. Pamekas di jani, jalan suba ayu ke Karang Kepati. Bang Aji ané ngredana dini. Nah, Aji, yén buka kéto kaitan aji. Tapi pasti kaya. Nah, Bibi, iringan gelah jadi. Sekarang Kepati. Nggih, nggih. Rasa gedé-gedé. Ulian né jaga panjang uang. Idup cara jani, alih idup sehat tuh susah. Apalagi cara cang perokok ninja. Menurut cang, rokok ini kayak idup. Ini kata, makanya orang rokok itu membunuhmu, cang sing ngerti. Rokok itu gaya hidup, percuma cang hidup kalau mati gaya. Coba cang Sudi ya. Nyangkal bucu mati ya. Ije Sudi ya. Di. Panak ci pun jadi pagina nih. Saya main-main panak ci jadi nih. Nih, tutur tadi, ini mumpung cang jadi pagina nih. Artinya cang berguna di masyarakat ini. Jadi saya hubungan cang jadi Pajero nih. Yang sing Pajero, iPhone 16 nih. Bah, banyak pikiran cang jani. Umur cang liang sing taén beneh idup. Melah mémé dua patungan cang jaga. Nyangkut-nyangkut muni cang muni sekalian. Pesu uling jumah. Bisa kan? Bé pidan lakar nganten ya, bé pidan lakar nganten ya. Méh, bungut bisa kan? Bén, napi saja munyi lah panak. Oh, dah tuh. Sing pengertian deh. Ang cang besik panak ci ya. Tan payu cang ngantén. Ci suud mataken kéto. Né mara idup, Bang. Idup cara jani sing udah, Bang. Bengong-bengong deh dari pergi deh. Yang boleh dari segi look muka, pantes cang dadi raja muda. Adi bisa tuh pilih dari parekan. Mending yang parekan raja muda, parekan raja muda cang. Sama saja muda-muda. Sing boleh ini bakal terpendam cang jadi seksi kesenian. Kasus. Cara besar cang kan musuh begitu sama kacamata semua. Pang sing tolih penonton ini jadi lagi. Usul cang ajak sesi kesenian kita Indra. Deh, tadi sing cang nganggo kacamata selem deh. Pang sing tolih penonton ini jadi. Apa ré? Sing nganggo kacamata selem, itu yang jawab. Sing ngenah nyanan bagus cirek di panggung. Endap cang berpikir. Nyaris. Nak cang sadar, diri cang tuh bagus ganteng. Nawang udah cang pindah merasa dek lah. Tuh bén seksi kesenian bén si Anting di Megala tuh. Kan ada nada. Ingat, ingat coba pakai kan, cang. Kan ada nada dek tuh rasanya ada. Sebenarnya cang su bang ceramah cang bagus musiknya. Bang dimotivasi cang. Rek, rek, ini apa nih? Rek, rek, yén ci menengah di panggung, anggap bén panjang penonton baju. Dek, dek. Dunia kanggo munyi ada tuh, belakang panggung. Yang ke dini adi sing kanggo dek tuh. Gua anggap cang konyang penonton batu. Batu bisa gede tuh. Bau-bau gini cang. Pragat, pragat. Tapi yang pikir-pikir cang, yang gue jujur ini, sing cekewah aja ternyata dari begini. Cara busan tuh cang, pesu, napak bangkiang, nyedot rokok, tuh suruh penonton gede. Sing habis pikir banget cang. Yang sing habis pikir kini kan cang tadi pikir. Cang nih lucu. Apa penonton apa masalahnya? Soalnya napi? Bedé-bedé mau kedé, bedé-bedé kedé. Pikir cang punya ini tuh.